Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu, nasta'inuhu, nastaghfiruh. Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Amma ba'du, fa ya ibadallah, inni usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala wa fil Qur'anul Karim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bil ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala 'alaihim thairan ababil, tarmihim min sijjil faja'alahum ka'asfil ma'kul. Sadaqallahul azim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apakah kau tahu bagaimana Tuhan sudah bertindak terhadap pasukan bergajah? Bukankah Allah sudah menggagalkan sama sekali sesaat mereka, dikirimnya kawanan burung ababil dan berbondong-bondong yang menghujani mereka dengan batu-batuan dari sijil atau dari neraka. Maha benar Allah, dan sehingga hancur luluh bagai mereka bagaikan daun pohon dimakan ulat. Maha benar Allah di segala firman-Nya. Pado malam kini, kito tanggal 12 Rabiul Muawal di tahun Hijriah, yaitu 1442. Jadi, memperingati hari lahianyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan matinyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kok disamo Maulid Nabi. Jadi, artinyo mati dan hidupnyo di tanggal iko. Tanggal 12 Rabiul Muawal dan tapeknyo pado patang Angkek malam Sinayan. Lahianyo di sinan, matinyo pun di sinan. Jadi, nan kok disabuik, nan kok di, apo, di ayat tadi, karano Nabi lahianyo di tahun iko, disabuik tahun gajah. Ha, disabuik tahun gajah kelahiran Nabi tu. Jadi, ado persamaannyo di bulan-bulan Hijriah tu, mungkin bisa kito caliak dari hari balakang dia nak untuk kesaksiannyo yang bersempurna. Mangko disabuik tahun gajah, karano satu pasukan nan datang dari Yaman yang dipimpin oleh Abrahah. Itunyo tujuannyo ka pai maancuan Ka'bah untuk mangganti generasi atau maulang apo-apo sejarah-sejarah yang berlalu. Jadi, sehinggonyo pai maruntuahkan Ka'bah tu lah sempat dek inyo manjatuahan Hijril Aswad. Ha, ditindak dek Tuhan, yaitu didatangan buruang ababil dari narako apo. Dan kemudian dilempari jo batu-batu kerikil nan sadang tabaka angek tu. Diambiak dari narako kan, sijil tu kan narako tu. Jadi di narako. Jadi sehinggonyo dilempari dek buruang tadi tu jo, sehinggo tentara-tentara tadi tu cabiak-cabiak baco daun dimakan ulek dek batu kerikil tadi. Itu kesaktian Tuhan untuk malumpuahan tentara bagajah. Ikolah kesaktian Ka'bah. Sehinggo Ka'bah dak jadi hancur, cuman nan jatuah inyo Hijril Aswad. Jatuah inyo ka tanah Hijril Aswad. Ha. Jadi setelah itu tu, tantara bagajah lah mundur, akhirnyo lah bapo baliak itu bapo suku yang ado di daerah Makkah yang Jadi, sehinggonyo suku Quraisy, suku Kurdi, suku Yasin, dan suku, apo namo ko, Majusi. Itu babatangka. Yang keceknyo, inyo yang suku ko mangecek, suku Quraisy ko mangecek, inyo yang barhak manaiakan batu hijrah ko ka tampek baliak. Ya, kecek suku Majusi tu, inyo lo nan barhak keceknyo. Jadi, sehinggonyo ndak jadi tak naiak batu lah. Di tahun itulah Nabi Muhammad lahia. Pado tanggal 12 Rabiul Awal, pado patang Akek malam Sinayan, Nabi Muhammad lahia di sinan. Di sinan tapeknyo Aminah di Baitil Laham. Di sinan nyo malahian, itu di rumah dagiang artinyo. Baitil Laham tu, jadi arti Baitil tu ka rumah. Baitil Laham, arti Baitil Laham, arti rumah dagiang. Di sinan Nabi malahian pado patang Akek malam Sinayan tu. Jadi, kalahiran Nabi ko ado bedanyo jo umat lain, ado bedanyo jo kalahiran yang lain. Setiap manusia yang lahia ka muka bumi dari rahim ibunyo, tatek mambawa darah dan mambawa kekotoran. Tapi, kelebihan daripado Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sebagai pertanda beliau akan diangkat menjadi rasul, sehinggonyo beliau tu dak pernah kanai darah setetes malahian. Ko ado keajaiban nan jadi pertanda. Kemudian, lah dapek kaba, apo beliau, kakek beliau, yaitu Abdul Muttalib, bukan Abu Talib. Kalau Abu Talib itu tu adiak apak tu. Dia Abdul Muttalib. Abdul Muttalib itu kakek beliau. Sehinggo dek kakek beliau ko dicaliak anak ko lah lahia laki-laki, kemudian dibawa ka tampek beliau dari rumah Baitul Laham tadi tu. Kemudian dicarianlah urang yang akan manyusukan. Dicarian ka daerah satu desa yang terpinggir jauah dari jalan, jauah dari kota. Baa kok dicari, dicarilah desa nan barasiah. Barasiah lingkungan, barasiah makanan, barasiah, a namo tu, keluarga yang akan manggadang ko. Dipiliah. Mako jatuahlah ka Halimatun Sa'diyah. Itu yang manyusukan, bukan Aminah yang manyusukan. Sampai baumua 2 tahun, sampai baumua 5 tahun, sampai umua 2 tahun baranti manyusu, kemudian sampai 5 tahun umuanyo dipulangan dek Halimatun Sa'diyah kapado Aminah. Nah, lah jo Aminah tingga, itu den nan mangasuah taruih, nan mangelola taruih itu adolah kakeknyo Abu Talib, Abdul Muttalib, ya, Abdul Muttalib. Ha. Batambah gadang. Lah gadang jo, lah gadang jo. Pas umua 5 tahun, baliau anak umua 6 tahun, baliau dibawa hijrah ka apo? Mancigok kubua bapak. Itu ka daerah, apo, Madinah. Sambia baziarah ka Madinah, sambia baziarah ka kubua bapak. Jadi itulah satu pertanda bahaso kito ko daripado baziarah ka nan lain, daripado baziarah ka niak nin, berziarahlah ke kubur kedua orang tua. Iko dicontohan dek Nabi wah. Ha? Baso berziarah ka kubur tu buliah, tapi berziarahlah ka kubur kedua orang. Satu urang ngaji jo Syekh Burhanuddin tu ya? Mungkin sejarah dak jaleh urang tu kan. Aku ka kubur urang ge dak pai ziarah dah. Jadi seharusnyo kito ko buliah sajo berziarah ka tampek-tampek yang tertentu. Misalnyo, pai ka kubur Syekh Burhanuddin tu dak baa, tapi sakali, dak usah jadi syaratkan. Ko kadang-kadang kan baisyarat ka mangecek, ado lah mangecek ko tujuah kali, kila samo peda jo ka Makkah. Ha, limo rukun Islam nan kalimo kan atas mampu mendatangkan perjalanan kepadanya, gitu. Itu Quran mangecek nah. Ya. Ha. Jadi dibawa ziarah. Selesai baziarah, ka babaliak pulang, antaro itu lo dan desa, satu desa, tabik sakik Aminah di sinan. Lansuang mati Madinah di sinan. Ha, tapi dek lai jo pai jo bakaik baliau jo kakek baliau Abdul Muttalib, Muhammad lah babaliak jo pulang jo Abdul Muttalib. 6 tahun iduik di bumi, satahun babaua jo andai kanduangnyo. 5 tahun dipulangan dari Aminah, satahun di andai kanduang dibawa baziarah, ha, maningga lah mandeh. 6 bulan di dalam rahim Aminah, amo 2 bulan di dalam rahim Aminah, Abdullah mati. Itulah nak baliau. Jadi, sahinggo baliau ndak tapangaruah dek darah kedua orang tua. Tapi, walaupun ndak tapangaruah dek darah orang tua, walaupun ndak mamakan pancarian kedua orang tua, tapi baliau tetap berdoa kepada kedua orang tua. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina. Ha, warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbayani shaghira. Tatek. Ndak amuah lah malupoan doh. Satiok sumbayang, bagus tu. Jaso induak manganduang 9 bulan tu, alun tantu ka tabaleh doh. Bekolah jaso nan mancarian bareh, ha. Jaso manganduang nan 9 bulan tu, ha. Kok buliah mancubo, cubolah cubo gayuang karambia mudo, dek paruik ang agak 2 ari. Dek takawa urang bajalan. Nah, duo lah satangah jam, 2 jam deh, alah pasai deh nah. Iko inyo ba 9 bulan dah. Nyo bao kaniak kanin. Ndak bisa tingga, ndak bisa nyo gantiin dah. Ha, bisa lah nyo ngecek ka apak awak, jadi lah. Eh, tolong jo lah gantiin deh, mambawa barang ko agak duo baban, agak 2 jam lah. Ndak lah bisa dah. Yo dak? Ko jaleh-jaleh yo. Jadi makonyo nan kok dek kecek dek Nabi, batanyo seseorang pemuda kepada Rasul, "Ya Rasul, aden ko kini manggaleh kasan. Satiok den manggaleh kasan tu, keuntungan galeh nan den tarimo tu, 50% tu den utamakan untuk orang tuo den. Lah sekian tahun lah. Apokoh lah bisa den, lah orang tuo ang potong tangan ang ko sakarek tu ang jua." Alun tabayia tangan. Jan mangatokan itu. Bagus tu. Ah, ikolah nan tadi tu. Jadi, kalau seandainyo dak, alun tabayia utang, berarti sampai di ma den bisa mambayia utang den ka urang tuo den? Sampai bilo den bisa mambaleh jaso ka urang tuo den? Mambaleh jaso ado satiok saat, tapi nan utang dak salasai. Jadi, jadi langsung berdoalah setiap saat nanti, walaupun hidup, walaupun mati. Kini inilah kedua orang tua dulu. Doa. Keuntungan doa dikabulkan, diselamatkan orang tua daripada mara bahaya, dari azab kubur. Nah, itu. Itu kok dikecekan duo, apabila mati seorang anak Adam, putus segala amalannya terkecuali tigo perkara. Anak yang soleh, sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat. Itu mangko dikecekan itu. Jadi, kalau seandainya itu, anak yang soleh ko idak lo anak awak tu lah. Ko kadang-kadang kan urang babatal ni, maleh urang duo masajik. Dak untuk awak dia bagus tu. Karano bunyi ayat tu dak nyo simak urang tu. Apabila mati seorang anak Adam, putus segala amalannya. Urang lah mati, dak bisa baamal lah. Lai ka manangih ka langik nan katujuah, agiah je lah den ka bumi agak saparampek jam, den nak baamal baliak. Dak ado carito lai dah. Lah putus hubungannyo, amalannyo. Tak ado lai dah. Itu baa kok baitu, karano inyo lah tibo di alam penunggu amal. Ha, jadi, perbuatan awak nan di alam fana kini ko, itu nan ditunggu bisuak lai dek urang lu. Kok lai ado. Yo, kok idak tu, baleh. Kama aja lai. Mangkonyo dikecekan amal itu, apabilo mati surang anak Adam, putus sagalo amalannyo. Amalan urang nan mati ko nan putus, ah. Ko ambek lo anak doa, ambek lo urang doa. Kana guno doa Allahumma, apo, arwah mukmini wal mukminat tu. Wa muslimi wa muslimat tu, apo ko itu dak dari Quran ambiak? Apo kito dak Quran manyuruah? Bukan itu maksud lo. Yang putus amalannyo urang nan mati. Nah, kalau urang nan mati, iyo dak ado lai tu. Mako dak paralu awak mambawa-bawa pasajian tu lah ka kuburan kiramaik doh. Iduiknyo nan kiramaik, lah mati ka kiramaik je lai dah. Ado lo gai ka kuburan kiramaik tu lai dah. Di ma latak kiramaik, api lah dikecek ko Al-Quran ah. Apabilo mati surang anak Adam, putus sagalo amalannyo, dak ado lai dah. Ha, ko kadang-kadang bakabanggaan, ko den anak den ko ka sumbayang japuik ni. Ado urang maagiah anak sumbayang lo. Ko ado urang maagiah anak sumbayang, nan bisuak pai tu kali, ndak anak ni. Iya. Cuman bahaya. Ha, berdoa. Berdoa ko sabananyo dak jadi pitua dek urang Minangkabau, cuman bukan pitua tu nan ka dipacik tu. Bakaua tampek nan kiramaik, badoa tampek nan ka buliah. Ha? Ha, nan kiramaik doa tu. Nan kiramaik nan dak terputus amalannya satu-satunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyo barakaik. Sudah itu, Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, barilah den anak yang saleh. Ah, Nabi Ibrahim itulah nan maagiah, apa. Tapi dia lalu mukabua dah. Ayo minta aja deh, ah. Ah, tu. Jadi yang nan dikecekan amal tadi itu, ah, itulah nan putuih. Sudah itu, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat ko idak sekadar mangaji Al-Quran sajo doh, idak sekadar mangaji di surau sajo yang bermanfaat doh. Den aja nan kini mambuek goriang atau mambuek sate, bisuak ang bae manggaleh je tu, iduik anak kaluarga ang, itu ilmu yang bermanfaat itu. Beko ang aja lo urang sudah itu, dapek lo dinyo, iduik lo kaluarga itu, itu aliran bermanfaat ka den. Jadi, mangkonyo dibateh ilmu yang bermanfaat, ndak ado tambah ujuang lah. Beko ilmu ibadah yang bermanfaat, tu ado tambahan mah. Ko indak. Jadi, sekedar ibadah sih, nah, nah. Nah, bermanfaat je tu. Ha. Ko indak, selagi ilmu nan diaja ka urang tu bermanfaat padonyo, itu mangalir amal kuat. Makonyo awak dak buliah maimbang-imbangi. Kalau lah nyo imbangi, dek urang lah nyo bali, dak ado lai kito perai. Pai ceramah ka masajik, baco kutubah hari Jumaik, nyo agiah amplop, dapek pitih 100 ribu, abih. Malam dak ado nan dibaok pulang dah. Nyo bali je urang. Apo lai nan diaragoan, ditonggokan. Kini biaso, labiah daripado biaso kan, Pak. Kini lah 250, ya, bara minyak kin dah. Utang inyo tu, ah. Apabilo ado sabismillah sampai ka urang, apo lai ilmu nan lah banyak dalam kapalo awak, dak diagiah ka urang. Ni nantinyo bali dek urang lu. Apo lah nyo pitih? 250 lah. Lai ka cukuik dek pitih 250 lah. Lai saimbang. Pado awak lah di sinan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hah? Laju syukur jo apo di sinan itu dibaco ko ayat iko sagalo macam, dibayar 250. Jangan sakali-kali kamu perjualbelikan ayat kami dengan harga yang sedikit, kecek Tuhan. Ha? Ba bantuak aragoan sadikit. Asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, ampek kalimat tu. Itu tu tunangannyo surga Firdaus, sarugo nan kaampek. Talok dek nan pitih 250 ribu tadi lah. Itu ciek kalimat baru, apo lai ayat-ayat lain tadi kau jua. Lai sasuai. Makonyo ndak buliah kito manuntut imbalan. Ndak buliah. Dia lai pasalah sajo. Ko kuang kok jadi dukun surang. Ah. Yolah, Pak, ko adiak ai bisi ngan mako batuang. Cubo ameh samiang. Ah, pitih gak sunjuk. Yo tak? Ko bayuang, aden lah paso mancari kawang, ah. Ko baulak. Agak salapang kami ko, ko bisa ni. Ko barek lah bang, ha. Ah, ramuan lah. Ah, ko lah nan payah-payah selo nan ka den cari. Kalau minyak zaitun lah bagai. Kalau minyak ular lah bagai, ko sagalo macam. Kokain tu juo lagi. Ah, lidi gilo tu ko dicari lo sapanjang karambia, urang manjek karambia lo, nan pandai ka digaji lo dah. Ah. Soalnyo den ndak tega lo, soalnyo, tapi ba magaknyo. Ah. Ado caro lah. Ah, ndak. Ah, dah lah bana, ka bana lah, ka bana. Tu ba mak. Ah, iyo, tapaso anggi jo agak 2 meh lah. Itu manjadi riba dalam paruik. Tapi picayolah, manjadi riba. Ndak ado salamaik. Dek tu kok dukun-dukun tu ndak ado nan salamaik iduik tu. Ado. Bagai tu nan kanai, kok lai anak nan tia, kok lai bini nan didik dak. Ha, awak nan barutang, anak nan manangguangan. Karano jalan tu dak jujur. Nyo anak ko diagiah jo kulu fi ardi halalan thayyibah. Makanlah kamu di muka bumi, halal lagi baik. Kulu wasyrabu min rizqillah halalan thayyiban, kecek Nabi. Makanlah kamu dan minumlah kamu rezeki yang diberi Allah tu, tapi halal lagi baik. Ko Tuhan Allah nan dipajuabalian. Tapi kalau seandainya tajatuih, Pak, sempat jatuih ka sinan, apa jalan air, Pak? Lari lakehnyo. Tobat dia dah. Ndak buliah lah jatuah ka lubang nan samo lah. Iya. Kan bisa sempat, kalau tobat, tobat itu Allah tu pasti mambari tobat. Yang kau ngecek lah, dak terima tobat, lah tujuah kali tobat kan. Itu dak putusan awak tu. Yang penting awak bertobat. Tapi hikmah tobat itu, apabila telah membacakan dua kalimah syahadat, jangan sakali-kali nak maniaik maulang. Kalau maniaik maulang, jatuh kepada murtad. Ha, ko ah. Kau lah mangecek taubat tu, iyo dah. Dah, apa dah. Tapi kan istilah tu ya tobat ya, Pak, tobat maksiat kecek urang ya. Ah, tobat. Ah, jadi itulah, jadi Nabi jadi itu lahianyo di waktu bulan iko dan matinyo tu di sinan mati mandenyo. Jadi inyo lah jatuah kepada yatim piatu. Dibaolah dek gaek ya. Satahun 6 bulan, umua 7, satahun jo kakek, baumua 7 tahun, baumua 8 tahun, baumua 9 tahun. Ha, baumua 9 tahun lah diaja-aja lah dek paman lah, yaitu adiak apak ah, Abdul Muttalib, Abu Talib. Abu Talib bawa manggaleh ka San. Tibo di San, nyo tanyo dek pandeta. Siapo ko? Abu Talib ko, "Eh, ko anak sia nan bao?" "Anak den." "Iyo, anak ang, iyo. Baolah lakeh pulang. Bek tanda-tanda nan den caliak, ang ado tanda-tanda karasulan di anak ang." Urang kafir Quraisy nyo itu ni cari ni, salasai anak ang lah buka. Ha, pendeta mah kui. Menurut kitab nan den pelajari, tando-tando iko. Kalau di kitab Injil tu tatulih lo samo jo di Qurannyo. Berkata Isa anak Maryam. Ha, kan baitu. Ado lo kato Isa anak Maryam di sinan kan, akan lahir sesudah kami nanti, yaitu Nabi Ahmad. Jadi Isa tu mangecek Ahmad lah waktu itu baru Ahmad di tulisannyo. Ha, Muhammad ko nan lahia. Akhirnyo Muhammad nan lahia kan, la nabiyya ba'dah, tiada nabi sudah. Ako nan Ahmad dari kecek dari Isa. Ha, ko nan pamasalahan nan dak duduak jo urang Lore ni. Urang Lore tu nyo bacian tu. Isi Al-Quran tu. Ha, tadi cubo lo madok jo urang Lore. Hanyo sinan pegang. Apo ko dak Quran nan kecek. Tapi kunci tu, la nabiyya ba'dah. Ha, dak ado nabi lai. Ah, lai kalau dikecekan, ni dah tertulis tu urang ko lah jaleh, ah. Basuko ko, tando nan nampak dinyo. Waktunyo duduak tu batu sujud ka nyo, baru baputa batu sujud ka nyo. Tibo awan malindungi. Kama bajalan nyo iriang dek awan. Dak buliah kanai cahayo paneh. Ah, tu pertanda basuko yang rasul. Anak ang ado tanda-tanda kerasulan nyo. Baolah pulang liak je. Suruah bawa pulang liak. Makonyo bawa pulang. A nan dilatiah di rumah, diaja kubalo kambiang. 8 tahun kubalo kambiang, 9 tahun kubalo kambiang, 10 tahun umua kubalo kambiang, 3 tahun kubalo kambiang, sampai umua 11 tahun kubalo kambiang. Lah 11 tahun ko lai ado jo kambiang urang namonyo tompang, nyo tarimo ah. Mangubaloan sainggo baribu kambiang nyo kubaloan lah. Ha. Ai hikmah di baliak itu. Karano kubalo kambiang ko karajo nan paliang barek nang. Kambiang ko muncuang gata. Dan nan talantuang nyo makan. Ndak bapiliah lamak paik ko sagalo macam dah. Sahinggonyo inyo mangubaloan kambiang tu dak parnah inyo kanai tegur dek urang lo, karano dak marusak ka tanaman urang. Padahal hebatnyo mangubalo lah. Ah, itu aponyo, buktinyo, baso inyo tu dididik dari kaciak sabagai pamimpin. Ha. Awak yang atau ni tu adiak, dia tigo urang adiak atau pimpin awak dan yang kambiang ka baribu. Lai urang baraka, nah, adiak awak kan urang baraka, pimpin awak lah. Kadang-kadang kan kamanakan ndak taben dah. Ah, mancalon lah jadi kandidat dah. Jadi pak wali, jadi ko macam ko, kamanakan ndak taben dah. Nyo yang pemimpin tu dari awal-awal tu dilatih tu sebagai pemimpin. Bah, ka picayo urang ka awak lah. Nyo nan jadi pemimpin tu dak murah dah. Itulah contohnyo Nabi Muhammad tu lah. Ribuan kambiang nan nyo tu lah bisa dinyo mah tu lah, tu dak tamakan tanaman urang dah. Ah, tu nan pemimpin. 11 tahun, sampai umua 11 tahun, itulah dibawo-bawonyo manggaleh dek paman tadi. Kebetulan matilah sinan umua 9 tahun tadi, mati gaek. Ha, mati gaek nan tu dak ado nan lain lah dah. Tapaso dititipkan kapado si Abu Thalib lah. Lah mati lo Abdul Muttalib, titip lo ka Abu Thalib. Kan iyo marasai tu. Bagantuang ka kayu, kayu patah, bakasangkuik ka rumput, rumput putuih. Ha. Apo lagi gantuang ka batu. Nyondo lo lai gadang banyak lo lah. Tapi nyo tabah manghadapi cobaan model tu. Pas lah baumua anak 15 tahun, baliau lah mulai mangumpua-ngumpuan urang tadi tu. Urang-urang ko, lawan-lawan politik, apo tadi ko, suku-suku nan batentangan, nyo kumpuan. Nyo rencanakan untuak manaiakan Hijrul Aswad kapado tampek baliak. Nah, tu. Itulah baumua 15 tahun, dia lah tingga jo Abdul Muttalib. Eh, jo Abu Thalib. Itulah diaja-aja pai manggaleh dek Abu Thalib sampai ka Syam, ka apo sagalo macam. Kemudian baliau lah mulai mampargauli masyarakat salingkanyo. Sahinggo dapek dek nyo mangumpua masyarakat nan batentangan ampek kaum nan basuku tadi tu. Ah, keceknyo, kini ko kalau iyo berhak suku Quraisy, atau kalau iyo berhak suku Kurdi, atau berhak suku Yasir, atau suku Majusi, ah, cubo kito caliak. Hijrul Aswad kapado tampek. Baliau mambuek aturan gitu. Sapakaik dak? Ah, sapakaik. Ah, itulah kejujuran Allah untuk mambari kesempatan Muhammad ko bisa manjadi pamimpin di sini. Takantuak tu. Tibo surang lai, lah tibo angkau yo Muhammad. Alhamdulillah. Tibo surang lai, tibo angkau yo Muhammad. Iyo, ah, lah bakumpua ka ampek-ampek suku. Ah, tibo urang nan lewat tadi baliak. "Eh, di siko yo mah, tadi yang lewat di siko tadi lai," kecek urang nan lewat. "Iyo, tapi mananti apak-apak ko." Sasi tu. Jadi sasi urang nan lalu tadi ko. Iyo. Baso inyo iyo tibo paliang dahulu. Sahinggo dibukak kaputusan tadi tu, Muhammad yang barhak manaiakan Hijrul Aswad kapado tampek. Lah, pangecek lah nan ampek suku tadi, ah, waang nan barhak Muhammad untuak manaiakan. Kecek Muhammad, "Bukan hak aku sendiri, adolah hak kito basamo." Nyo bantangan sorbannyo, nyo latakan batu kato itu bakiak sasuduik ecek surang suku nan ampek tadi. Bersatu urang yang bertentangan, nyo itulah. Itu dinaiakan. Jadi pacian suduik kain tu, tando barhak samo urang ampek-ampek ya. Nah, itu dia naik hijrah Rasulullah kapado tampek. Mulai urang ka rukun. Mulai urang ka rukun. Lah jalan jo taruih, jalan jo manggaleh jo taruih. Umua lah batambah gadang jo. Sahinggonyo inyo lah nyo paliakan akhlaknyo kapado nan lain. Sahinggo musuah-musuah nan malawan inyo nan talalah, itulah dakek ka inyo. Lah bermasyarakatnyo. Bermasyarakat. Sampai dewasa. Itu akhlak nyo tanam baru. Alun ado lo iman, alun ado lo apo lai tu, alun ado lo zikir lai tu. Cuma akhlak, budi baiak nyo paliakan ka urang. Jadi itu surang nyo takluk mulonyo. Bamasyarakat. Sampai manggaleh. Lah umua 20, inyo lah manggaleh surang kasan. Satiok galeh nan nyo agiah dek Khadijah, habih. Habih. Satiok galeh nan agiah dek Khadijah, habih. Bek Khadijah ko bos ko, ko cak ini. Iya, iya. Ha, ka inyo ambiak galeh. Akhir-akhir umua 24 tahun, baliau nyo ramal dek Fatimah bin Abu Thalib. Ha, padusi gadih, baumua 18 tahun, bintang di tanah Makkah waktu itu. Dek tadanga Fatimah bin Abu Thalib, bin Khattab malamar ka inyo, inyo lamar lo lah umua 20 dek Siti Khadijah. Akhirnyo baliau berterus terang kapado paman baliau Abu Thalib. Ya, ko aden dapek lamaran, iko sagalo macam, kini ma nan rancak. Kecek Abu Thalib, Khadijah seseorang janda, Fatimah seseorang gadis. Jadi menurut pilihan ang kama? Keceknyo, den menurut pilihan ayah. Karano ayah yang tahu. Ayah yang labiah lamo iduik den, ayah lah labiah pangalaman. Kecek Khadijah, nan Fatimah bin Khattab, iko ko keturunan dari darah parewa. Umar bin Khattab tu lah ka namo. Inyo kan dek lah tobat ko jadi sahabat Nabi juo. Ha. Kini pilihlah Khadijah, walaupun nyo seseorang janda baumua 40 tahun. Ha. Jadilah, yo tu. Pilih. Itu kapado Khadijah. Pas umua 25, baru baliau nikah jo Khadijah. Tapi, kalau menurut silsilah, ya, iko bukan dizahirkan dengan hadis-hadis yang sirawi hadis, ya. Cuma ado di sirawi hadis, tapi tidak dibukukan ke apa yang lain. Bagus itu, iko Rasulullah meringankan kepada agama, kan betul. Nah, nan Muhammad itu akan menemukan tetap gadis perawan nan nyo pergauli pertama dengan Khadijah. Satu-satu wanita yang dapat baliak, perawan baliak adalah Khadijah. Nah, itu kekayaan Tuhan gitu lah. Nah, itulah. Jadi, sia nan bini Muhammad tadi itu si Khadijah, si Khadijah ko sia? Jando. Nah. Kalau jando tantulah jaleh ado laki, dak? Ah, iyo. Ah, sia nan laki, ya. Ah, itu. Sia nan laki. Sia nan laki, ya. Kan itu. Kalau jando tu lah jaleh laki tu. Kok nyo tanyo dek urang ko, iyo jando Khadijah, iyo sia laki, eh. Ah, iyo dak tahu deh dak. Adolah. Kok kita lanjut nah. Bialah nak penasaran urang nangah tu. Kalau nak tahu nyo datang Horis. Apakahnyo cerai hidup atau cerai mati? Ya, cerai hidup ko cerai mati. Apokoh nyo punyo anak atau indak jo urang ko? Nah, iya. Ha. Nabi Muhammad tu mempunyai anak tiri dua orang. Karano laki duo sabalum tu. Oh, laki Khadijah ko sabalum Nabi Muhammad? Sabalum Muhammad lah duo laki Khadijah. Nah. Jadi kalau ado nan ingin tahu, yo, di segmen nan kaduo, si elang. Pasal kamari tanyo sudah. Jadi kalau pandai nak tahu, sudah. Ah, tapaso agak sanjo kamari, sudah. Iya. Ya, be seorang janda, kalau dak ado laki, dak jando lah, Mat. Iya, iya, iya. Karena itu ndak pernah dipublikasikan, dak, Kak? Ya, makonyo tu. Iya. Dalam sejarah kenabian ndak ado sabuik. Apakah lakinyo baduo ko alah meninggal atau masih hidup pas menikah dengan Nabi Muhammad? Nah, kan ndak ado pernah dicaritoan. Ndak pernah dicaritoan. Ah, iya. Jadi duo lakinyo, duo anak. Jadi, ko penasaran urang lain. Iya, iya, iya. Iya. Nah, jadi kalau dak ado laki, berarti dak jando. Dak jando. Jadi itu di segmen kaduo isuak tu, kan? Ah. Lah, enggak aco penasaran deh, lah. Iyolah. Wah, carito. Iya, iya. Ko janda. Jadi jando ko pasti lah balaki. Jadi Khadijah umur 40 lah, Muhammad umur 25. Itu mengharungi kehidupan berumah tangga. Nah, malah lah. Umur 40. Padahal beda tu. 15 tahun, ha. Alah, kalau urang apo tu lah jo anak batikai ni. Sapangkek anak. Sapangkek anak lah ya. Ah, itulah nan dikato. Sasudah tu, baliau taruih hidup mangarungi rumah tangga. Tapi baliau dak pernah mangapokan, mangurangi kasih sayang kapado istri baliau. Itu istri baliau labiah paratian kapado baliau, mangarati a kabutuhan Nabi. Dak pernah kecek Khadijah, kalau lah habih kekayaan den untuk memperjuangkan apo nan engkau perjuangkan, sampai ka tulang den ambiak isuak ka titian. Bana lah pasan Khadijah ka nyo itu, kasih sayang ah. Nah, taruih bajalan iduik ekonomi ko. Akhirnyo, baumua 40, baliau diangkek manjadi kerasulan. Nah, samalam pai ka Guo Irak. Pai basimedi. Dak lamak parasaan, dak sanang apo doh, baliau pai ka Guo Irak sandirian. Dak pernah mamikian Khadijah jo sia tingga waktu itu. Dan tidak pernah lo bapikia ka nyo ambek dek urang di jalan. Dan dak lo pernah bapikia ka nyo cotok dek ula dalam guo. Hana nan cari ka sinan bersemedi. Wukuf namanya. Bagus tu, mancari ilmu dengan ketenangan, mancari jiwa nan tenang untuk mencari, menemui kebesaran Allah. Di sinan lo renungan, lo pandang duduak di nan tinggi mancaliak alam semesta. Maha suci Allah, maha benar Allah, maha kuat Allah, maha kaya Allah. Baru tu, bintang di langik diciptakan oleh Allah. Tangah malam bersinar gitu ko, alangkah sunyi, di waktu keadaan sunyi, alangkahnya indah pemandangan tu. Cubolah tangah malam turun ang di waktu bintang banyak tu, dak tasingguang parasaan ang dah. Ha, apolai diiringi dengan ingat kepada Allah. Basemedi. Ha, iko kadang-kadang di rumah tu urang apo-apo gitu, "Ah, ko lah bid'ah lah sino." Alun tahu sunyo bid'ah. Inyo basemedi ka guo tu kan idak urang batapa tu. Kalau batapa tu lain carito ah. Iko bersemedi, bersemedi tu mengingat Allah, Menyerahkan diri kepada Tuhan. Di tempat yang tenang. Di tempat yang tenang, di tempat yang tersembunyi. Tidak salah doh urang-urang tu mencari tempat tersembunyi untuk berzikir, untuk beringat. Ah, lah bakali-kali pai ka sinan. Pado satu malam, tanggal 17 Ramadan, patang akek jo malam Sinayan, di waktu itu tu turun ayat. Turun malaikat Jibril ka sinan, mambawa perintah daripado Allah, "Iqra, iqra, iqra." Anu kanyo baco, baca, baca, baca. Baca olehmu nama Tuhan kamu. Tambah takuik, tambah dak mangarati, anu ka dibaco, mata, sia nan Tuhan ka dibaco ko. Ha. Tambah lo ciek lai. Baco olehmu nama Tuhan kamu yang manjadikan manusia aja. Tambah takuik, tambah. Sehingga pai pulang. Ai. Manggigia tibo di rumah. Manggigia di rumahnyo, salimuik dek Khadijah. Tanangan. Sudah salimuiknyo pasang, Khadijah bajalan ka sasorang pandeta. Ditanyo lo sinan, "Ah," kecek pandeta tu, "iko adolah tanda-tanda kerasulan pada suamimu. Itu adalah ayat yang diturunkan oleh Allah, yang dibawa oleh malaikat Jibril." Baru tanang raso parasaan Khadijah tu. Ah, tu lo. Tu ayat nan turun di sinan. Yang pertamo. Sudah itu baru turun surah ayat Al-Mudassir. Hai urang nan basalimuik. Jadi kalau dicaliak lirik dalam Quran kini tu, mano dulu surah Al-Mudassir jo surah Al-Iqra? Dulu Al-Mudassir. Ah. Kan ndak dulu lirik lah dulu. Ah, iko kadang-kadang nyo baco ayat dek urang di dahulu, mambaco ayat dek urang tu, Qul Huwallah, sudah tu ko nyo baco surah lain dek urang. Tia sempun bayang. Sonsang-sonsang ke. Dalam Quran ko dak ado nan apo ko. Sonsang lah. Iyo. Ah, itu kan ndak jo ilmu awak mambataan urang tu. Apo ko salah? Nyo yang disuruah tu baca Al-Fatihah, kemudian baca sepotong ayat, kan itu. Ya, yang fasih. Ah, nan apa? Ya itu nan apa, Qul Huwallah ko, Qul Huwallah yang apa, yang tu, ya itu nyo ulang-ulang. Salah lah tu. Apo kenen, tabat tiada? Ha? Iyo. Nyo baco lo Alam Tara Kai tadi. Nyo baco lo Quraisyin tu. Kan ndak ado salah tu lah. Ha, kadang-kadang urang ko manyalah ko. Ah, tu saya nunggu sumbayang. Kadang-kadang nyo buan dalam sumbayang, baco surek kapatang Qul Huwallah lain, baco. Kini Qul Huwallah, Qul Huwallah lain. Nah, itu nan kok namuah we tu, tu dek karano dak mangarati. Nyo baco surek Al-Baqarah, dek urang mambaco ayat, paliang-paliang panjang talok dek urang mambaco itu, singgo mah, paliang-paliang kok talampau bana ka muko dek nyo dari Ulaika ka bawah. Paliang-paliang agak ampek ayat lah ka bawah tu. Sampai sumum bukumun atau labiah dari itu saketek. Tak balai dah tu. Lah panjang suara. Sapenggal alun sampai ciek surek tu. Sadangkan nan surek ko sajak mulai dari Al-Fatihah sampai surek An-Nas, itu 14 surek tu, barati kok dietong 14 surek, samo gadang urang samo kaciak. Nilainyo, nilai ko bukan banyak ah. Ha. Kiro-kiro nagari Sungai Janiah tu bara panduduak? Paliang banyak agak 3.000 urang agaknyo ni. Iyo. Ha, tu lah banyak lah panduduk ko, ko ya, pilihan tidak bakal sampai 700. Iyo. Ha? Betul. Batua tak? Nagari Cupak sambilan jorong ah. Ciek-ciek jorong tu ciek nagari awak lah. Tapi nilai nagari tu duo wali nagari di Cupak atau duo ciek-ciek di Sungai Janiah. Samo yo kan, samo ciek wali nagari. Ah, itulah kiro-kiro. Surek Al-Baqarah, surek Ali Imran, surek apo namo ko, sampai ka balakang, sampai ka surek An-Nas. Itu nan panjang-panjang tu, jo nan singkek tadi, kalau etong surek samo aja deh. Makonyo dikecek dek Nabi kapado Aisyah, "Aisyah," ko lah Aisyah, ko Khadijah lah, "Sebelum kamu tidur, khatam Al-Quran. Haji ka Baitullah. Kunjungi kepada kedua orang tuamu." Sadang baa den ka bajalan, kecek Aisyah, ka pai mangunjuangi kedua orang tuo. Ha, sadang saha ka talok den mangatam Al-Quran. Baa kecek den ka pai haji ka Baitullah tangah malam. Kecek Nabi, "Baco dek engkau surah Al-Ikhlas tigo kali, kemudian baco Subhanallazi, Alhamdulillahi, la ilaha illallah, Allahu Akbar tigo kali, itulah ka Makkah. Kunjungi kedua orang tuamu. Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayani shaghira." Selesai. Khatam Al-Quran dek mambaco surah Al-Ikhlas tigo kali, itu nilai ah. Ako bon sumbayang bagalak lah nah, kulhuallah ka kulhuallah je. Ma nan gadang dari nilai surah, nyo baco surah Ar-Rahman tu saparo urang ah. Ma nan gadang nilai dari surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas tadi tu. Ado ayat mangecek mambaco surah Ar-Rahman tu saparo tamat Quran? Ndak ado. Tak ado hadis mangecek. Iyo. Iko hadis nan mangecek baso mambaco surah Al-Ikhlas tigo kali, khatam Al-Quran. Nilai ah. Ha, cubo bayangkan. Jadi mangkonyo awak ko teliti dalam baibadah, teliti awak dalam pangajian. Jan manuruik kecek urang deh. Kadang-kadang inyo catat sanjo kini, nan ka nyo baco bisuak. Nyo cari, kalau dulu cari mahal, sudah nan ka rancak ko, yo. Kadang-kadang nyo tanyo ka pangurus, nah, baa keadaan masyarakat nan keko-keko, ko rancak. Cari ayat dalam. Nan tatulih sinan tu, nyo bawa indak dalam iko dulu. Ko urang lah nyo salah lah nah. Urang lah nyo apo lah nah. Jadi itu. Jadi mangkonyo nan tadi tu. Jadi Khadijah manjago Nabi ko tak itu caronyo. Lah tu patanda baso kerasulannyo. Padahal lamo, sampai 13 tahun baturun ayat-ayat nan pendek, nan lain ko sagalo macam. Tambah surek, apo bagai. Mako ditawar inyo dek urang kapia bagai teka kuliah. Kan tawaran urang kapia tu. "Hai Muhammad, den kalau amuah, den ikuti agamo ang, tapi lai amuah ang maikuti agamo den." Kan tu tawarannyo tu. Dibisiakan dek Tuhan. Lakum dinukum waliyadin. Itu tarakhir ayat tu. Agamo ang di ang, agamo den di den. Jadi Al-Quran tu sampai lengkap tu 13 tahun maso, Kak? Bukan. Dah alun lai, alun 13 tahun alun lengkap lai. Itu masonyo di Mekah itu 13 tahun. Ayat nan ditarimo tu ayat-ayat pendek. Oh, di Mekah. Ha. Makkiyah, Kak, surat Makkiyah. Ya, surat Makkiyah. Yang turun di Mekah. Ha, yang turun di Mekah. Itu yang turunnya ayat-ayat pendek. Dan salamo itu, apo yang ditanamkan salamo 13 tahun tu? Raso-raso ketuhanan. Iya, iya. Ha, raso-raso mengingatkan diri kepada Allah, menanamkan rasa perasaan berzikir kepada Allah. Arti zikir ko kan ingat. Kadang-kadang kini kan salah pengertian urang atau salah keceknyo. Bisuak kito ka zikir basamo di musajik ngah. Ka zikir basamo tangah lapang. Kalau zikir tu aniang tu urangnyo. Iyalah. Ko baariak-ariak tu nah lah sakare-kare sinan. Ya Allah, ya Allah, lah. Iya, iya. La ilaha illallah. Itu tu bukan zikir ya. Kalau la ilaha illallah, itu namonyo takbir, apo, tahlil. Allahu Akbar, namonyo takbir. Takbir. Ha, alhamdulillah, namonyo tahmid. Tak bisa, jadi tak ado tu lah. Yang zikir itu artinya ingat. Bawa kama ka pai. Cubo tanyo ka urang ahli tafsir, arti zikir ingat. Nan maingek tu nan lah ko dak ado tampek tu. Dak harus lo pai ka Makkah pai maingek tu nan lah, dak harus lo ka musajik pai maingek tu nan lah. Baa nyo kecek dalam ko. Sia nan ingek ka den tu, den labiah ingek ka inyo, caknyo. Karano den labiah dakek dari inyo, cak. Dakek daripado urek lie, cak. Wa huwa ma'akum wa in kuntum. Ka ma ang madok den ado nan. Punyo ka diri ko. Kadang-kadang di sinan paham itu penyampaian tu yang salah, dek urang nan bodoh tantu tetap itu nyo kanduang. Atau dek urang nan awam. Jadi, bebedalah zikir ko jo tahmid, bebedalah zikir ko jo tahlil. Iyo, ado parentah nan di bawah itu. Afdalu zikri fa'alanahu la ilaha illallah tu untuk mambawa urang lewat itu. Saafdal zikir, bacolah kalimah la ilaha illallah, ha. Jadi, iko yang paham, iko yang dikatokan baingek-ingek ka Tuhan tu, itu zikir. Ha, itu yang ditanamkan raso itu dulu salamo 13 tahun. Pas 13 tahun, mati si Abu Thalib. Ilang pimpinan. Ndak lamo sasudah itu, mati Khadijah. Abu Thalib ko kabarnya orang terdekat Nabi, tapi inyo ndak namuah masuk Islam tu, kan? Bukan ndak masuk Islam. Cuma inyo mangakui Nabi Muhammad ndak namuah. Bersujud kepada Muhammad, mangaku lah. Dek karano anaknyo. Ko ego ko. Oh, ego, gengsi. Samo jo nyo aja awak dari paja kacik, paja kacik lah ka maaja, tapi kamari lahia. Oh. Padahal urang itu nan mangecek model itu adolah urang bodoh atau urang yang ego. Tapi kalau seandainyo nan lahia dari muluik paja kacik itu rancak, itu kan ilmu. Asalahnyo tarimo. Kalau kalua talua dari ikua ayam tu, ka dicampaknyo kah? Tidak, ya. Kalau madu tu kalua, tu ndak baa campakan tu. Tapi madu labah nan lamaknyo, kok madu ayam ndak. Ha. Berarti secara hati, berarti nyo mengakui Tuhan, la ilaha illallah. La ilaha illallah nyo akui. Tapi mengakui Nabi Muhammad kan ndak? Ndak. Sabalun-sabalun Nabi Muhammad ko mambawa apo, urang Makkah tu kan mangaku. Kan nyo haji tiap tahun. Puaso satiok bulan, bulan, ndak, bulan Muharram. 10 Muharram. Bulan puaso tu. Hari Asyura namonyo, memperingati hari Asyura. Iya, puaso Asyura. Ha, puaso Asyura, karano memperingati kemenangan 10 nabi. Kan itu nah hari Asyura tu. Ha, kok basalah lah bulan Muharram tu, nah, ndak buliah, nah, padi lah Muharram, nah, Muharram tu, ah. Muharram tu bukan Muharram arati do, nah, Muharram tu lalok ka bawah. Nah, Muharram tu itu bulan haram, bulan suci tu. Tak ado urang ka sagagah itu bulan tu. Kalau seandainya indak rancak bulan Muharram, ndak salamaik Nabi hijrah ka Madinah tu. Apo kok dak 1 Muharram nyo barangkek? Baa kok salamaik dalam perjalanan? Dak elok ang bajalan kini tu, yang elok pai marantau lah bulan Muharram. Nabi barangkek dari Makkah 1 Muharram. Justru Muharram tu yang baik bulan ni kan? Ah, sampai di Kuba tanggal 8 apa, Rabiul Awal. Bara bulan? Ha. 8, 9, 10, 11, 12. Tanggal 12 hari Jumaik, baliau bakutubah di Kuba. Tu hari Jumaik yang partamo tu. Jadi dak apo lah. Jadi kalau dipikir-pikir kan penyampaian tadi itu yang salah. Jadi yang barek dek Ali itu mangakui ka anak tu ah. Ha, tapi Muhammad anaknyo. Ha, asyhadu an la ilaha illallah, samo lah. Tapi wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, itu indak ado je. Ha, ambiak bumi jo langik, latakan ka ateh pundak den, den jujuang aja. Tapi kalau nan mangucapkan duo nan tadi tu, ah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah tu, ah, itu iyo dak sah den, dak jabar den. Padahal karajo Nabi nyo di balakang tu. Kama Nabi ka pai, den balakangan je. Tapi di saat-saat terakhir sampai ajal berpulang, disampaiannyo dek Rasulullah dak, itu idak. Ah, sinan malang aja. Kalau perjuangannyo, perjuangan Nabi lah, ikuti sudah lah. Didukung ya, Kak? Didukung. Ha, sampai meninggal Abu Thalib. Ha, meninggal Abu Thalib. Dalam tahun itu juo Khadijah meninggal lo. Sehinggonyo Nabi terkatung-katung. Galau surang kini. Galau surang kini, pimpinan ndak ado lai. Gereja urang nan bijaksana, urang nan punyo kekayaan untuak ka apo sagalo macam, nan manolong awak salamo ko kini ndak ado lai. Kalau untuak baiyo pencurahan, apo ndak ado lai, untuak curhat, bocor nan kini ndak ado lai. Sahinggonyo galau. Di dalam keadaan galau itulah diagiah hiburan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pado tanggal 27 Rajab, baliau dipanggil ka hadirat Allah. Itu hiburannya. Isra. Isra Mi'raj. Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Itu hiburannya. Sesudah itu dapek izin daripado Allah, dah bawa SK dari Sampurna, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah," kecek Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." SK di sinan ditarimo. Itulah Syekh Kapanuan. Tak boleh dah. Ha, baru dapek perintah solat kan. Ha, itu mungkin di bulan Rajab kito buka itu dak. Ya. Ha, tapi itu samalam suntuak. Kalau iyo nak mandanga kisah Isra dan Mi'raj nan sabana, samalam suntuak. Panjang bacarito daripado kajadian. Panjang carito daripado kajadian. Ha, itulah mangkonyo dapek Isra dan Mi'raj tadi tu. Ah, lah diperintahlah solat, dapek perintah solat. Lah disampai lo ka masyarakat bisuak. Gilo ang Muhammad. Dari ma ang aja? Dari langik je. Cubo angkek kaki ang ciek lah je. Alah nyo angkek kaki Nabi je. Cubo angkek ciek lai je. Tu jatuah urang kecek Nabi. Antu ka langik lo ang kecek, mangangkek kaki kaduo tu dak bisa ang lah je. Itu terserah pada engkau. Cuma dia mambawa kebenaran iko ko adalah dengan pernyataan nan lalu. Ha, lalu urang dari san, "Oh, ko Nabi ko kapatang di tangah jalan basobok dek den ko," aja. Inyo bairingan dengan burak. Ha, sahinggo sempatnyo mintak aia den aja. Ha, saksi partamo tu. Kamudian urang nan dak picayo tadi tu pai mandi. Pai mandi, sudah mandi, mancabua ka dalam lubang, wah, sumua nan ado situ nyo dak, di Makkah tu. Kan dak ado aia mangalir di awak tu. Dak ado dah. Ha, mancabua ka sumua tu, ilang, tapanjuik sinan nagari lain. Awak lah lamo raso sinan, lah batahun-tahun, akhir awak jantan, jadi padusi di kampuang urang. Jadi padusi di kampuang urang, akhirnyo malahia, bakawin jo urang, manikah jo urang, lahia anak. Kamudian mandi baliak, tacaguik di tampek nan partamo baliak. Sabalun inyo pai mandi, disuruah dek anak, "Tolong yah, bantai marpati den ko, den ka manyambah buruang Fatimah." Ha, dipotong, sudah tu pai mandi. Kajadian tadi tu. Ha, alun kariang lai darah marpati tadi tu. Awak, parasaan awak lah sakian tahun di kampuang urang. Kalau Allah yang mangandaki, indak mungkin tu dah. Tu urang itu sia ke Abu Bakar? Enggak, itu urang yang jahil tadi tu. Kalau Abu Bakar nyo manguatkan kan. Ditanyo dek Abu Bakar, "Abu Bakar, picayo ang Abu Bakar, kalau Rasulullah, kalau Muhammad nan mangecek, labiah daripado itu den picayo." Nah, Abu Bakar urang satu-satu partamo nan maiyoan nan dek karano inyo sidik. Inyo tahu rasio-rasio Allah tu kan, baso iyo kan nabi ko dia katurunan. Iya, iya. Ha, itu yang mangakui. Ha, sumbayang lai. Dibawalah sumbayang, sumbayang jo Abu Bakar. Abu Bakar barunyo. Nan Ali sumbayang lalu lah sato lah nyo mah dek, karano inyo badunsanak bakawan nyo kan. Ha, sumbayang. Baco sumbayang tu. Tu dicuboan. Ha, itulah sumbayang. Tadanga dek Umar bin Khattab, sumbayang-sumbayang lo Muhammad kini ko iyolah nak malabihi bana aja. Dak waktu dari aja. Jadi aja. Ya, nak jadi aja. Ko iyo bapae tangan ini. Babunuah se langsuang aja. Kalau kanyo rubah bana agamo induak ang. kato Umar bin Khattab. Nah, nyo turuik. Bisuak hari sawaktu zuhur, Nabi sumbayang. Allahu Akbar. Sumbayang asar tu jo. Sumbayang asar ko lunak. Nah, karano takuik urang mau maunggang ka urang. Ah, tibo sudah sumbayang asar, tibo Umar bin Khattab. "Eh, Muhammad, eh, Abu Bakar, ado Muhammad?" "Ado." "A kaba?" "Nampak den bao gadang." "Lai. Hal den bao?" "Padang." "Tantu guno padang gadang," kecek Abu Bakar lah. Indak jaleh, kama lo tak, piang lah mambawa tu ka tantu lo dari guno. Ka pamotong lihia Muhammad. Eh, kok ka potong lo lihia Muhammad, cak lah lihia den nan potong. Oh, urang dak bawa-bawa nyo, urang dak barutang. Nyo Muhammad nan bajahek je. Ha, kalau mati Muhammad, kok dak lo bang den bunuah lah je. Ha, silakan, masuaklah. Tu Muhammad dalam akhirat. Ha, tibo sajo masajik nyo hantanan padang tu ka apo tu. "Eh, Muhammad, tahu nan den bao?" je. "Lai," kecek Muhammad. "Ah, nan den bao je, padang je. Tahu guno ang?" je. "Lah, dari," kecek Nabi, "dak tahu den je." Ka pamutuih lihia ang je, nyo angkek padang ka ateh. Padang nyo angkek ka ateh. Tibo bisiak ka langsuang dari Allah, dari bawah juo. La haula wala quwata illa billah. Manggigil Umar bin Khattab. Dek la haula wala quwata. Jadi itu ayat sakti tu. Yang kecil, cuma kan dek lah acok babaco, dia raso dak paguno tu lewat. Ndak ado doh binatang nan bagak itu. Tapi yo dari ati, yo picayo kapado Tuhan lah. Ndak cubo-cubo lah. Ndak ado binatang nan bagak itu. Ha, kiro jatuah padang. Eh, Muhammad, ang aja siang lu ka dia lah. Santiang lah ilmu ang. Kecek Muhammad, bukan sihir. Iko adalah petunjuk daripada Allah. Salat ko perintah Allah. Ha, jan ka den. Jadi, ang tobat lu. Lah mangucapkan duo kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Umar bin Khattab salasai mambacokan itu, waktu magrib masuak. Salatlah kamu, wahai Muhammad, tiga rakaat, kecek Allah. Sumbayanglah nyo tigo rakaat. Agak kareh se baco Muhammad. Ko balakang ah, sinan ka datang lai. Makonyo dihizarkanlah duo rakaat di sumbayang magrib. Ulang nan kaduo kan lah samo jo nan lah duo. Nah, makonyo lah kareh sumbayang magrib. Dak asah-asah se tu. Dak sakadar baparentah-parentah, pasti ado panyabab bakudo karajo ko sudah lah dalam agamo. Ah, tu lah nangkok kareh sumbayang magrib. Ah, baru mulai bagak Muhammad. Ko lawan Abu Bakar kan urang bagak. Ha, sahinggo suku-suku lain, Abu Jahal jo Abu, apo, lah mulai bawa jaek. Abu Lahab, Abu Jahal, itulah nyo kumpua strategi apo-aponyo sagalo macam. Akhirnyo buek rapek. Akhirnyo sudah rapek tu, diadoan sampai apo. Sia nan mandapek kapalo Muhammad itu diangkek manjadi raja. Sia nan mambawa talingo Muhammad kamari itu diganti dengan wanita nan cantik. Macam itu bana asuangannyo gitu, ha. Ha. Ado imbalan. Ha. Rasio ka tabukak, takecek dek urang ko ka bini. Dari ma kok malam bana baliak kok, kecek kini tu abang ya. Abang baliak ah. Eh, pi den kami rapek. Kami rapek. Ya, ha, si rapek. Tu ah, pado tanggal 1 Muharram bisuak ka dikapuang Nabi Muhammad tu, ka dibunuah. Tapi jan sabuik-sabuik kurang lah. Nyo dak buliah sabuik-sabuik kurang lah. Ha, macam tadi ya. Ha. Ado sabuik kurang, eh, dak sabuik dah, Wak. Tak sabuik dah. Ha. Bisuak bini ko nyo tanyo carabuk ka kawan, dak dapek kaba kau. Kecek bini ah. Aduh, kaba urang rapek kapatang ka mambunuah Muhammad tanggal 1 Muharram. Pisang kosong sabuik lo kurang. Ha, den dek kakak nan sabuik tu. Di nan mandanga ko dak urang nyo lah. Ah, ka barantai-barantai tabukak sio ko. Ka mau sampai ka Muhammad kaba kan. Dak, walaupun dak sampai bana lah, Nabi juo tahu dianyo. Ah, di sinan lah ado lahia ayat tu surek Yasin, tapi beko diulangnyo di Makkah baliak. Makonyo masuak ka surek dalam di Makkah. Ah, tu ayat nan nomor 87 lah. Inna anzalna tu. Anak 89. Eh, kok jadi siko. Ya. Ah, itulah nan nyo amalkan. Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ayat kursi. Kemudian ditambah, la dek riko la besara, la dek riko la besara, latiful kabir. Ilang. Kemudian dibaco ayat 89 tadi itu. Di dinding mata mereka, ditutup pendengaran mereka. Dan di dinding kiri kanan mereka. Alai ka nampak je tau. Itu guno ayat tu, tu mah dak ado baco-baco je lah. Ko urang baco ayat, ampun guno lah ayat, bakecek lah salah, ang karek-karek ayat nah tu, badoso ngarek ayat tu nah lah. Kok tu nah lah dikarek, yo badoso dak, tu nah lah dikarek dak. Cuma mempergunakan ayat baliau. Karano Al-Quran ko, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Petunjuk bagi orang yang bertakwa. "Syahru Ramadan allazi unzila fil Quran hudal linnas." Petunjuk seluruh manusia. Bagus kecek petunjuk. Yo, carilah dalam iko kok nak yo ilmu nan rancak. Carilah dalam iko kok nak cari ilmu nan sempurna. Nak dapek Rabbana atina fid dunya, ha, wa fil akhirati. Kok dak dapek doh, kok dak jo iko tagak. Di urang salamaik dunia tu baco. Ha, baco nan kandak awak. Pegang kepada Al-Quran. Tapi dibaka dak anguih, dirandam dak basah. Dak ka barani dia baka. Dak baka lalu dah. Kok Quran. Ha, ini tu dia lah sasek ni je. Kapia je. Malah urang TV surau mangecek kami, sasek. Tapi den suruah datang awak, lamo den datang, den dak nyo tarimo. Malah tak sasek. Jadi, malah tak sasek. Apo ko indak untuak manusia Al-Quran ko? Ah, itu. Makonyo dek karano itu, 1 Muharram Nabi hijrah pado malam hari. Barangkek 1 Muharram, dak nampak lalu dek kapia kureh, kapia-kapia tu dah. Dek Abu Jahal, Abu Jahil dah. Abu Lahab. Ka inyo muko inyo lalu. Dak nampak lah, akolah yang dipergunokan. Tak sihir nyo pakai dek Nabi dah, dak ka sumambang tungga, sumambang ijau nyo mintak tu dah. Ka Tuhan Allah. Dak ado sumambang kuniang sinan dulu. Tapi kok ka sumambang ijau, sumambang kuniang, ka si ujan itu, nyo mintak tu iyo kapia nah. Tak balik kecen tu. Dia barani jo dia mangecek kapia nah, kok kio mintak. Kalau jadi musuah buyuik tu, jak di niniak moyang awak kini tunduak-tunduak kapalo ko nyo dak pandian lah. Pantah-antah lo batih bare randang ka tunggua kayu tu. Apo lo dari jauah ka nyo makan dak muncuang tu mah. Dan balian samuk rasaki. Samuk rasaki tu. Alah kadang lo tik dia nak banyak, lain makan yang lain kabur. Alah, ajo kalau ka nyo makan. Ado lah ya. Apolah ka bodoh. Ah, inyo tu galak ah. Pai lai patuih jo urang ka awak, bak jo awak ngaji. Iko kawan awak, eh. Kawan awak ngaji. Lai ka balamin sanako samo awak sungai. Lai dapek kawan jak je. Ai dah lah, dipanggia nyo sinan. Maso sasakik samalu je nyo ah. Lah, tu lai, berarti lah badunsanak je nyo lah. Dak ka nyo bawa dunsanaknyo ka tampek nyo tu dah. Aku ayo. Nah, jadi Nabi mempergunakan ilmu yang didapek daripado Allah. Makonyo awak harus mempergunakan ilmu nan ado ka di pasisian. Ko baru cek, baca dulu deh. Itu ko macam mana, bandak dah. Dak ado bandak dah. Raja Balkis ditunjuak dek Nabi, ditunjuak dek Sulaiman. Jan cameh ang Muhammad. Manunduak Khadijah ka ilang lo ka. Raja Balkis tu rajo dari iblis. Pakai istana, nyo tunduak dek Sulaiman. Ha, ko lah. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Benar kabar ini daripada Sulaiman, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ha, macam itu cerita. Jadi kok kaba jaleh dari ujuang ini, baa kironyo kena di muara. Kok lai dipahami, eh. Ha, tapi dak salah guno, Jun. Dak asa-asa tu tiap-tiap urang tu, betul ndak lah buliah dah. Tak. Iyo nyo nan ka dikubak, nan ka dimakan, Pak. Nan dikubak tu adalah kok jadi siso tu, dak ado urang mawai lai. Iko jaleh-jaleh dak, dak mulo ko. Bahasa badata tu dak sewa dak. Nyo dulu urang di balakang awak nan ka makan. Jadi, memang ado ayat-ayat sakti di dalam Al-Quran ko. 6.666 ayat. 6.000 untuak dunia, 600 untuak akhirat, 60 ubek jo tawa. Ngajak kau jadi nan lain, ma dokter sabalun dulu dah. Kini barunya. Baa kok segeh urang dulu. 6.000 untuak dunia. Untuak dunia. Ha. 600 untuak akhirat. Akhirat. Saketek lagi baban awak untuak akhiratnyo. Bueklah sapueh-pueh dah awak untuak dunia ko lah 6.000. Tapi untuak 600 ko jan lupo untuak akhirat. Tanamlah padi barasil 1.000, ambiaklah nan 900 tu untuak dunia, 10 lagi kan untuak akhirat. Ko contoh buliah. Nah, makonyo zakat 10-nyo, 10%. Nah, 60 untuak apo, Kak? Ah, ubek jo tawa tu cari isuak gacok kamari ya. Iya, iya, iya. Sama ubek, kan? Ah, ado ubek dalam ko sadolah mah. Ndak ado ka paralu kalua mah. Nan anam? Ha, itu nan ka payah mancari tu. Nan anam tu. Itu iyo kak batahun ulang kamari ko. Oh. Baa kok batua? Karano ado rosie di dalam Al-Quran yang dilatakkan oleh Allah. Contoh alif lam, Allah yang tahu maksudnya alif lam. Yasin, Allah yang tahunya maksudnya Yasin. Itu dak ado urang bisa mambaco, terkecuali orang yang berilmu. Ah, maksud nan kok dikecek dek itu. Ah, iko ko jo arif lai. Itu nan dikatokan ilmu sufi, ilmu tasawuf. Dak ado salah doh. Syariat jalan, hakikat jalan, tarekat jalan, makrifat jalan, jalan ka ampek-ampek. Ditinggaan salah ciek, dak dapek awak jalan dah. Syariat kok dak bahakikat, ampo, hakikat kok dak batarekat, dak ado, tarekat kok dak bamakrifat, kosong sudah dah. Itu jalan ka ampek tu. Kok kadang-kadang ke tuduah urang tarikek sasek, nah, di ma ko lah sasek, eh? Indak ko lah bapegang kapado Quran, indak ko lah bapegangnyo kapado hadis. Tapi kok kasi mambu tungga, iyo sasek lah. Ha, iyo sasek lah. Tu dek aku itu. Tapi kalau lai masih Waalaikumsalam. Ah, siko. Rilek, rilek. Nah, ini tu. Jadi itulah mangkonyo Nabi hijrah sampai ka Taibah. Nah, sampai nan baiak kan itu Taibah namonyo di Kuba tu. Tibo di sinan hari Senayan. Senayan, Salasa, Arabaa, Kamis, hari Jumaik di kampuang kapilah. 40 urang sadonyo. Kapilah nan datang dari Madinah, kapilah nan datang dari Makkah, ha, itu bakumpua sinan. Itu 40 urang sadolah. Kemudian Nabi manyampaikan risalah untuk strategi-strategi kehidupan jo kemajuan. Ha, itulah nan dia Nabi. Kampanye tibo ko baso kini. Ha, manyampaikan apo, menyusun strategi namo. Strategi. Ya, kampanye namo tu urang kini. Ha, di sinan tulah Nabi manyampaikan pas wakatu zuhur masuak, dikecekan dek Abu Bakar Siddiq, "Ya Rasulullah, waktu zuhur dah masuak." Nabi turun ka bawah. Sabalun turun Nabi, "Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun." Duduak Nabi, tibo firman daripado Allah. Lanjutkan khutbahmu kedua, gantinya solat dua rakaat. Sinan Jumaik partamo baru. Jadi Jumaik partamo di Kuba. Di Kuba. Makonyo di sinan sasudah itu lai ayat lai. Surah Al-Jumu'ah ayat kedua kan. Apabila terdengar suara azan di waktu hari Jumat, cepat-cepatlah kamu mengejar Allah. Ha, baco capek ah. Ha, tinggalkan sagalo karajo, termasuk jua bali. Ah, makonyo dulu tu urang azan duo kali, nan sakali untuak mambaritahu tu, supayo urang capek-capek mangaja. Di ma, kalau lah masajik di Masjidil Haram, naiak urang pai azan ka ateh ka manara. Karano pangareh suaro alun ado itu tu lai. Imam-imam masajik itu kok harus pakai manara untuak azan yang partamo. Itu azan kaduo, itu Bilal, amo ko, muazin itu naiak itu diiringi jo salawat itu. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Baru tagak Bilal itu. Baru azannyo. Itulah azan. Ha, azan kaduo tu suaro untuak urang salingka masajik tu lah. Tak paralu yo jomit nan tu. Ah, kini kalau ditinggaan ciek. Ah, di ma urang ka tahu dah. Ah, itu tujuannyo mau khutubah azan duo kali wah. Untuak maingekkan yang partamo, kok dak pikuah ayat lah, ha, dak bisa dilanggar ko, ha. Nyo kecek apabila terdengar suara azan pada hari Jumat. Ha, capeklah pai. Kini di rumah urang azan urang. Wah, alun sampai kini urang lah khutubah. Iya, iya. Ah, itulah gunonyo azan duo kali. Itu kok duo kali urang dulu azan. Nah, azan ciek mambaritahu wakatu masuak tu sebenarnyo. Kini lah ya tu pi surau-surau agak ka dalam. Iya, iya, iya. Kalau masih ada, saya dengar. Ya, kalau siko dia, kalau di masajik Koto Gaek lain lah, masajik Guguak lain lah. Ha. Jadi itulah tujuan azan, makonyo itu sinan lah hari Jumat nan partamo. Itu hari Jumat nan partamo. Itulah keadaan Nabi, kehidupannyo sampainyo nangkok hijrah ka Makkah. Itu nangkok sampai ka Makkah. Ya. Ah, di sinilah baru mandirian masajik yang didirian partamo dek Nabi kan di Kuba. Masjid Kuba. Ah, sudah itulah berkembanglah, berkembanglah, lah, apo jo, baru dapek di Madinah kan. Itulah haji lah baliau bagai baliak nak ka Makkah. Tak bisa lah lo kuasoi Makkah baliak kan. Jadi, kehidupan Nabi ko, itu ka jadi suri tuladan dek awak. Itulah jenjang-jenjangnyo dan itu. Kemudian kito, kalau itu ilangan sejarah ko, indak taingek kito baa kajadian-kajadian. Di ma tahu awak sumbayang Jumaik ko duo rakaat, nan kok sampai duo rakaat. Di ma tahu awak sumbayang Jumaik ko, nan kok diagiah khutubah. Baa sumbayang Jumaik ko nan kok dak sato padusi. Karano di wakatu hari partamo tu tidak seorang pun wanita nan ado wakatu itu. Niniak mamak nan 40 urang tadi kan? Iya, niniak mamak nan 40 urang tu sih. Nah, itu kok laki-laki se nan mangikuti solat Jumat. Berarti yang 40 urang berkumpul yang menyusun strategi hari Jumat waktu itu, gek, apakah orang-orang iko yang alah Islam atau baru akan diislamkan? Baru akan Islam, nan sabagian, nan sabagian lah Islam. Yang mengikuti dari Makkah tu lah Islam. Lah Islam. Yang menanti di situ? Ah, nan mananti itu ingin masuk Islam. Itu mungkin petunjuk daripada Allah kan. Nah, jadi sabalun-sabalun urang tu bakumpul tu kan ditobatkan urang tu. Iya, iya. Kan itu setiap perkumpulan tu diawali dengan asyhadu an la ilaha illallah. Dia oleh urang Islam lah, kini diawali je itu je. Kan diawali itu je nya. Alhamdulillah. Ha, kan itu. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi rasulillahi ajmain. Itu sakurang-kurang ah. Kok indak kaji nan lain-nan lain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabi abada. Ditobeknyo urang dulu. Ka kawin walaupun urang Syiah lah ditobeknyo. Kan itu kok mangawinan anak ko sembarang-sembarang lah. Lah sudah nyo tobek dek urang ko kali, awak lah biaso-biaso se baliak. Sabana tobat itu di wakatu nikah harus dibaco nang. Tangan manantu dijawek dek itu ah. Nah, kan awak ka malapakkan apo lai dong. Awak harus tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Baru dipanggia manantu tadi. "Hei, si Pulan, aku nikahkan engkau dan anak kanduangku yang banamo si anu." Kan itu. Tak buliah diago-ago, makonyo diiringi itu kalau nikah yang nak sempurna, atau nikah nak barasiah. Sasah. Kalau tujuah kali nyo ulang, dak apo lah, awak gagok ka gagok jo ngain nak, yo dak barasiah dek niat ah. Nah, itu ko BTAT urang kan anak tu. Pai ka musajik di rumah, lai pai ka musajik di rumah, pai baju tu nak barasiah, ndak barasiah nan di dalam tu lah. Ado iko padoman apo? Kito baco saketek nan tadi dak? Jadi. Ha. 6666 ayat. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, tiada ragu pada ini kitab petunjuk bagi orang yang bertakwa. Sia urang nan mandapek petunjuk tu? Urang yang baramal soleh. Urang nan mandirikan solat, kan itu. Iya. Itu mandapek petunjuk. Ha. Syahru Ramadan allazi unzila fil Quran hudal linnas. Petunjuk bagi manusia kan itu. Ha, bukti ya. Ha, ko lah ya. Kini kito caliak sacaro lahia lu. Beko sacaro batin, beko sacaro ilmu, pangambangan ilmu ya. Mungkin kok ka sampai kini tu dak ka tamaik samalam kini dah. Iya, iya. Cuma sacaro lahia lu. Sacaro lahia. 6666 ayat. Nan bisa dibaco di dalam iko ko 6366 ayat. Itu yang bisa diterjemahkan, yang ditafsirkan. Salabiah ndak bisa lah. Ado nan huruf ciek kayaknyo. Ha. Nyo cukuik tu lah, ado lah cukuik 6666 ayat lah, kecek urang kan, malah cukuik lah, den etong lah, ndak nyo etong lah kacik lah, nan taserek. 6666 ayat itu manandakan 6666 urek nan ado di tubuah ko. Tanyo lah ka urang ko dak sabanyak itu. Cocok jo Quran dak? Cocok. 114 dari surek Al-Fatihah sampai surek An-Nas. Sajak mulai dari tulang kapalo sampai ka ujuang jari ko tulang ko 114. Terkecuali urang ganjia atau urang barabiah ko dak, atau urang, itu ada terkecualinyo. Mungkin ndak sesempurna se sadoalah kan. Secara umum. Secara umum. Cocok jo Quran dak? Cocok. Ha. Kemudian Al-Quran itu dihumulkan kepada Al-Fatihah. Dan kemudian 30 juz dilatakkan dalam Quran. 30 juz itu 30 alai urek nadi nan ndak pakai darah. Itu disabut saraf urang kini. Itu nan mambawa energi kepada pergerakan. Nan manggarik tu, nan manggarik tu, itu energi. Energi bukan urek nan 6666 ayat kalau Saraf tadi lah. Saraf tadi itulah. Yo, kok tibo di eskavator lah rolek tu. Ha, walaupun nyo sagadang iko, tapi basi gadang tu nyo kiak dek itu. Dak ado doh ayo basi gadang tu kalau dak ado rolek dah. Baitu jo urang nan lah lamah-lamah tangan nan balai-lai tu, itu saraf nan kanai. Nan darah iko ko tatek jo jalan, cubolah cukia ko dak badarah. Kan bisa dibuktian tu. Nah, cocok. Cocok. Ha. Dan kemudian, nan 30 juzuk itu diumulkan kepada Al-Fatihah. Tujuh ayat yang berulang-ulang. Mulai bismillah sampai waladdallin. Tujuh ayat ah. Iyolah tujuh, Yun. Iya. Ini caliak mulonyo jo, ndak picayo saya yang. Ha, konyo ha. Iyo tujuah dak? Banyak nan kok tujuah. Dek masuak bismillah. Kok jan salah-salah lah. Kok dak masuak bismillah dak tujuah dah. Kok. Nah, diagiah angko di Al-Fatihah ko surek bismillah. Ko caliak di alif lam. Lai bangko jo nyo. Mungkin dak bangko ka dak. Manyo ko. Lah ilang lah ka. Ko serak barang ko ka. Ah, ko ha. Lai bangko nyo ko. Ndak. Ndak bangko doh. Sampai ka surek Ali Imran ka ma ko sagalo macam ndak bangko lah. Ya. Itu tandonyo Al-Fatihah kalau dak babismillah, idak cukuik tujuah ayat. Ko batingga-tingga lo mambaco, oke. Basiro bagai, a keuntungan hasilnyo, a karugiannyo, a kalabo ah. Iyo, iyo, kek. Ado yang langsung ka alhamdulillah tu. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyo lah inyo sirkan, tapi urang nan mandanga dak mandanga inyo baco bismillah tu. Kok bakato ati urang rusak sumbayang urang, Pak. Ah, lo rugi yo mambaco bismillah ko. Sakik lo lidah tu. Kok sakik lidah tu baco bismillah, berarti tu urang dak urang baraka tu. Eh, ko kanyataan ko ah. Iyo. Kok ado Quran ko nan dak batu bangko bismillah, di bismillah ko, kok dak bangko satu di surek Al-Fatihah ko, ah, Quran baru nah. Mungkin urang kafir nan buek, dak urang Islam dulu. Iko tando tujuah ayat yang berulang-ulang. Ma yang tujuah ayat itu kito bawa kamari. Ayat. Anu dikatokan ayat, ayat ayun. Anu dikatokan ayun nan hidup, nan hidup. Ha, ayat kodrat nan bagarak. Iradat nan bakandak. Eh, takanak di kopi, eh. Ha, takanak di sedoi, eh. Itu iradat itu. Ha, kalau mano-mano nan itu lah, tabaik. Eh, ko sedoi ni mah, aku lagi ni, ah. Ijo ngacok gitu lo. Ah, itu namonyo iradat. Tigo kan? Ha, ayat, kodrat, iradat. Sudah itu sami', nan mandanga. Sudah itu basir, nan maliek. Ha. Bara buah? Limo. Limo. Ha. Sudah itu ayat, iradat, kodrat, sami', basir, kalam. Itu kalam nan bakato. Lidah kan? Ha. Sudah itu ilmu yang mengetahui. Jadi kalau dak ado nan tujuah ko, dak manusia namo lai tu doh. Ya. Itulah bangkai nyo, dak ado kasih sayang lah tu. Oh, sayang si doi ka awak tu, ko dak ado nan tujuah ko, dak nayo nyo lah ka. Ha. Sadangkan alanyo abih patang pagi, ko dak ado nan tujuah ko, nyo palapeh sajo kuburan dalamnyo dak. Iyo. Alun lah nyo caliak kiro dak ado abih sagalo-galo siko. Sayang anak abih, sayang apak abih, bini abih ka awak. Bacuah ka dakek ajo awak. Itu nan dikatokan tujuah ayat yang berulang-ulang. Nah, kiro-kiro bara lo kalimat nan ado dalam Quran ko? Itu 74.000 sekian. Ado ujuang-ujuang lakang tu, tapi dak bara lai. Baa gitu? Karano gerakan jantuang awak tu sahari samalam bara. Dalam 1 minit sajo 72 kali, ado 71 kali. Jadi makonyo ado lebih. Itulah dijumlahan dapek dek nyo sabanyak kalimat nan ado dalam Quran tadi tu. Sahari samalam. Ha, itulah yang dikatakan zikir. Kalau urang tahu je zikir lah sabanyak itu bazikir sahari samalam. Kalau iyolah batua-batua manzikir. Ha, tambah lai. Kemudian huruf dalam Quran, wah. Kalau di Fatihah harusnyo 55 huruf mana? Kalau dalam Quran ko 325.000 huruf dalam Quran. Labiah lah sekian 500 lah, 40 bara sekian lah, labiah lah. Ha, 325.000 labiah lah, lah 400. Ha, tambah lo anak-anak ka balakang lah. Ha, sabanyak itu lo memori nan dilatakkan dalam otak lah. Ha. Cuma dek memori dak pernah babarasian tu kabua, ndak manarimo. Maknyo kau nyimpan lai rol. Ha. Ha, bakecek ni, den iyo dak am kabua lah, parah bana dah kini. Dak nan ingek tu ciek lah. Dak babarasian memori tu nanti malah. Kadang-kadang umua 30 tu dak tantu ciek lah. Memori dak kumua. Ketek nyo rekam lah lakek sinan lah. Iyo, iyo. Lah cukuik lato sinan lah cukuik kabun iko segalo macam itu. Ah, itulah kiro-kiro Al-Quran ko. 6.000. Ah, makonyo baru dicari nan tadi. Ma nan 600 untuak dunia tu, ma nan 6.000 untuak dunia tu, ma nan 600 untuak akhirat tu. Baru cari. Ma nan 60 untuak ubek jo tawa tu. Ndak ado kurang dari siko. Mangajak mancari ilmu nan lain lai. Cuma tantu harus manari ilmu dalam Al-Quran ko, indak cukuik di sekadar babaco dah. Harus ado bimbingan dari seorang guru. Kok ndak ado ka buah lapiak jadi tu nah lah tu. Iya. Ha. Jadi untuak sementaro baranti kito tantang, kito bae minum aia je lo. Ha, ado kolak di dapua ni, Jun.